Bonzour, ankor enn fwa, Hemish Ramdare avek Inside News. Ladernie fwa, mo ti koz lor kote dine. La, zordi, mo pou dir, be, kouma nou kapav kree mix, ok? Nou pa neseserman al gym, ok? Alor, kan mo pe koz lor mix, li pa zis kree, me li osi prezerv nou lamas miskiler. Mo pou diviz sa ti video la an trwa tem. Premie tem, bann kamarad ki la ar 40 an, avek lerla mo koz lor bann madam ek lor bann garson, ek mo koz lor lakourt protein. Ok? Mintnan, les nou koumans pou bann kamarad ki la ar 40 an. Bon, seki arive, se ki nou lekor, li koumans degrade apartir laz de 40 an, nou koumans perdi omwin 1 liv lamas miskiler par lane. Dakor? E get kifer sa li inkietan. Parski si dizon, get par exanp, mwa, mo ena tan mix. Si apartir mo laz 40 an, mo koumans perdi 1 liv, 1 liv, 1 liv, 1 liv, mwa mem. Me vedir ki sa mix la, ki pe anrob mo skelet, pe vinn pli feb. Alor, kan mo vinn pli feb, se kwa? Mo skelet plis expoze. Me mintnan, si mo skelet expoze, ki pe tini mo lekor, ki pe tini mo kolonn vertebral, ki pe tini mo basin? Se poukwa ou trouv boukou bann dimoun aze ki kan zot tonbe, zot gagn bann blesir grav, ok? Lezo pe kase, zot pe gagn bann konplikasion. Alor, nou bizin prezerv sa lamas miskiler. Me kouma nou pou fer sa? Premie, dabor, nou bizin fer de sort ki nou ena ase protein dan nou nitrision pou nou kapav prezerv sa. E osi, nou bizin kree mix. Kouma pou kree mix? Boukou dimoun panse ou bizin al gym pou kree mix. Wi, biensir, ena bann lekipman spesifik pou fer sa. Me, si ou gard ou aktiv, si ou fer bann aktivite, kouma zwe boul, badminton ou al naze, si ou fer enn aktivite ki kree larezistans miskiler, la, an se moman, ou lekor pou prodwir mix. Kapav a enn to enn tipe pli redwi ki nou bann kamarad ki al gym, me touzour ou pe fer ase aktivite, ou pe kree ase mix pou tini ou skelet pou tou long ou lavi. Alor, li inportan pou nou fer bann aktivite. Alor, bann kamarad ki la 40 an, mo invit zot pou fer tre atansion avek lakantite protein zot pe konsome e osi fer de sort zot pe fer enn aktivite ki kree larezistans lor zot lekor. Dakor? Mintnan pou bann tifi. Bon, ena boukou bann tifi, zot pe anvi pran pwa. E zot pa pe kone kouma pou pran pwa. Kone nou lekor, li bien malin, li adapte li. Dakor? Alor, tou dimoun, si ou lekor, ou si ou anvi ou mix vinn pli for, kifer ou mix bizin vinn pli for? Se parski ou lekor pe bizin kapav rann lapel enn sertenn laktivite. Alor, li bizin gagn rezistans. Alor, si ou enn tifi, right, ou anvi gagn enn tipe lamas miskiler, ou pou bizin fer enn aktivite. Ou pou bizin al zwe boul, ou bizin zwe tenis, badminton, ouswa al enn gym. E osi, ou bizin fer de sort ki ou to de protein aproprie pou li kapav ed ou dan sa sans la. E parey pou bann ti garson osi. Dakor? Me mintnan, boukou dimoun pou dir, "Be, Hemish, me lapoud protein pa tro bon sa, li pa natirel." Be mo poz zot enn kestion, kan zot pe dir mwa li pa natirel, abe, eski zot kone kouma fer lapoud protein? Mintnan, nou bwar lapoud dile dan sa pei la, non? Me si zot pena okenn problem bwar lapoud dile, be zot pa kapav ena enn problem bwar protein. Parski kifer? Se lamem soz. Parski, ekoute, zot pou pran dile, zot pou fer enn filtration process ar li, li pou vinn lapoud dile, Twin Cow Everyday, whatever. Ok? Me lerla, zot refiltre sa dile la, zot retir laktoz, ki reste? Amino acids. Se samem whey protein la sa. Alor, si enn dimoun vinn dir ou ki protein pa bon, dir li aret bwar dile, parski fer baz de dile sa. Ok? Se poukwa pa trouve pena okenn sans. Alor, mwa, mo panse, avek sa kantite de malad ki nou gagne a Moris, kantite de increase in diabetes, kolesterol e bann malad ki nou pe trouve, e boukou febles ki nou pe gagne dan popilasion, se parski nou pa ase manz protein dan Moris. Dakor, ena boukou karem, mo konpran, ena boukou vezetarien, me sa pa vedir ki ou pe konsom ase de protein. Alor, si zot anvi ogmant zot lamas miskiler ou prezerv zot lamas miskiler, zot bizin kone exakteman konbien protein zot ena pou konsome. E si zot overeat protein, ok? Ke dizon ou overeat carbohydrates, ou pou fer lagres, ou pou gagn diabet. Si ou overeat fats, ou pou gagn kolesterol. Me ou overeat protein, pa gagn nanye. Forse kan ou al twalet, ou santi ou intestin pe bouse. Se tou, me lerla, ou nek azout enn tipe fib dan ou manze, ou pou korek. Pena okenn bann negative effects lor protein. Bon, mo espere sa kapav donn zot enn ti guidelines lor kantite protein e lamas miskiler. Si zot ena kik kestion, pa ezite kontakte mwa, se Hemish Ramdari, +230 5 910 01 77, ouswa zot kapav vinn kot Inside News, kit zot enn email e nou kapav reponn zot bann kestion. Vwala, e mo prosin video, mo pou koz lor hormone e kouma sa kapav afekte nou par rapor avek nou nouritir. Vwala, mo espere zot kontan sa video la. A pli tar.